20 mlynedd yn ôl, fe wnaeth yr addysgwr mawr Cymreig Robert Owen ddangos ei fod yn bosibl I fagu plant yn bositif, yn ddidrais I fod yn blant cydweithredol. Does na ddim rhiant eisiau smacio eu plant, a mae'n arsymau da I beidio gwneud hynny. Yn gyntaf, mae o'n cael effaith andwyol ar y bond ymddiriedol rhwng y gyfalwr rhiant a'r plentyn. Yn ail, mae o'n gam ddefnydd o bŵer I ddefnyddio grym I orfodi plentyn I stopio gwneud yr hyn dych chi ddim yn hoffi iddyn nhw wneud. Mae o'n fodel drwg I ddangos i'r plentyn ac nid yn rhywbeth dyn eisiau nhw ddysgu I wneud. Yn ffodus, mae yna opsiynau da gwell I ddefnyddio I helpu plant I ymddwyn yn deg. A dyn ni'n gallu cofio y rhain trwy yr 3A, sef arddangos, anogaeth ac atgyfnerthiad. Arddangos ydy'r syniad o gynnwys y plant mewn datblygu rheolau ar gyfer y cartref. Dyn ni'n meddwl am rhain fel rheolau teg. Yn ail, anogaeth. Dyn ni'n dweud wrth yn plant, dyn ni'n gwybod bod chi'n gallu cydweithio. A dyn ni'n gwybod bod chi'n gallu ymddwyn yn dda. A hefyd rhoi dy siamplau o ymddygiad da yn ymddygiad ni'n hynny'n. Wedyn yn drydydd atgyfnerthiad. Dyn ni angen sylwi pen mae'r plentyn yn ymddwyn yn dda, canmol nhw am wneud hynny, a hefyd rhoi amball I wobr bach iddyn nhw pen maen nhw'n datblygu ymddygiad newydd. Gallwn ni ddatblygu disgyblaeth positif gyda'n plant a rhoi smacio lle mae o'i fod yn bin sbwriel hanes. Diolch yn fawr.